Kolomkha sarekaham sikin sani channel ni hoite ang jotto tiprasa dofa rongno ang ani kogno share ma khaisina ang pungya hi tongmani iPhone bese gede kok saya ya phani simi butchuk joran ro ani kogno khnawi right there right ngjago de ngjaya kisa comment box ro suibani tapongai di bo jaga jagni nai ani video bono bo suibani tapongai di khoroksa buri bai joto tiprajwk nostong thango khoroksa tipra sabai jotno nostong thango naidi tini iPhone kaisa baisi nijeni future nosto khaipe nono ang tama honai ang khokhaya ni peran musuya haifana ang tongmaya joto tiprasa do phano khi silla khi Poshu bwroi gian kri bwroi oino do fasungno tama hokha khoktui musu tiprajwk rokno hai mano bande mano tiprasa rokno hai bande mano botai ke oino do phabai chung hongjak tongmani nirok ni bangai no muinang iPhone kaisa baisi nung tini nijini future nijini bwsakno phalkha last year dene iPhone to mangkha ba nijeni bwsakno phalmanai ja teima sa bwroi gyan kri boni nukhongo si loki phaitela pu poshu bwroi poshu hiba tongsar ringya omono hom rang 15 la baisi dei thei thongjang liya ke hai social media video khaiwi tabok thei hanamle kobor bwroi tabok thei hanamle satha sidi no pharanga jemano no sairanga jemano khana singkhe langa horui miya rutu lai phangklei tangwi phal lama bogui sasdi gyan kri tong ringya bwroi poshu bwroi ro himba oino do phani busuk rang tong desi nabai miya haifano borok rang no bolaya kise misa rang tongma baisi thei thongjak liya wow social media phaisi rang ani suk tongo gyan kri social media ni manui na su phunuksdi poshu bwroi himba tong sar ringya gaja sin borok ro nirok ni bangai no o tipro habo matai kri kha matai soni bwroi ni bangai no usini tipro ha kusung ha oino do phabai no khoktim sujak tongman nugia de oino do phabai munijak tongman nok siya de khasiya gaja wow tei bwsuk phwrungjaknai social media bai tak to internet jug main jug main ni wansomani somoy nije saksak ni wansok dita khysang noi tongmai mengsa phunuksdi gyan kri rok poshu bwroi rok nirok ni bangai no oino state bai tiprani tongmungle sal phaibo romphrajago sal phaibo oino bwsai bai oino bwhei bai tikhalaibo hojago nirok ni bangai no tongsa ringlia gaja ami san nungsa gyan grang ami miao miao pungnai san nungsa gyan grang bo khi wila hake borok muni sobai nukjakiriwi ami bon saksak no khi no bol kanang nang ami saksak si gyan kri khable tama bwroi kha bon tama bwroi kha nono sungsugo asuk entel Pepsi botol kepleng ya sem Pepsi botol hai ni bokraw athuk de athuk rong ni to bohogo khikri bokraw si athuk sem nung athuk poshu bwroi rok pal thakbai bang nirok no tong sar ringlia gaja te sini tiprasa tiprajwk rok kisa misa rang puisang la hake bolai sinai kisa nukung hate langkha buino sak nang liang sinai
ganang lah hangke bikrano sagbok lalia sini tiprasa ni tong bonu tiprasa ni tong bonu tabok dalbu tui nungma to hna ble mang sobai ali dekhe tang sai tong mani miya hak tui khuri take bazar box ama job kat kere ingeble ne job kat hile ni rega hile salbrung de no tang nai timo sorkale ro nai timo takene ho jeng hai bial hai yago khayake mai masa yang sinai tabas matai bono nayu tong ring yano ke matai kaklai ho ni jesu loki tong thung loki sibon no hate na fu soni sa pa yuni no soni loki haya soni ha soni pofu broi ani koro bahingza se suya de samani tong ba kaham de sai tong comment box o suben ta po omota hai broi rong ni bangai je mansak video share khadi like khadi next broi rogbu omota hai tang thung hai ji omota hai broi tong ring ya ho hai ami sasi khimani pore khe nang boni bikinu ja kirbi bol kanang bo nang tama se asa khasiang lang bo asa khasiang la ta chi sina ta bo khe tong thongmani nok thai phaldi jaga phaldi labar bagan phaldi ta khe ne ज्यादा मजा लेने का बाद ऐसा फ्यूचर में ऐसा हो जाता है लाइफ खराब हो जाता है अनि करो से ऐसे तो के नाकारजा बायदि बा चामानि तोला के निरक ताइप्रो सातै जत तिप्रासानि नखर ओ भिडियो न मा बागने हेसि जाते नेक्स्ट ब्रिड अमते हाय टांगथों जस गोनां दंफोनो अमताय के सिथों हायसि द थैंक यू जतनो गुड नाइट हरकाहा